puja dan muji Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam beliau curah limpahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabat, tabi'in, tabi'atnya, juga kita selaku umatnya. Dan beliau mengatakan alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di pagi yang cerah yang berbahagia ini, di tempat yang penuh berkah ini. Semoga kita semua digolongkan, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang mau mendengarkan kebaikan dan juga mau melaksanakannya. نقدم كل الشكر والامتنان لصاحب هذه أو هذا المعهد على كرم الاستقبال وكرم الضيافة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في موازين حسناتهم وأن يبارك فيهم وأولادهم وأهلهم وطلابهم. Amin ya rabbal alamin. Beliau mengucapkan banyak terima kasih kepada Sohibul Ma'had, yaitu Sohibul Bait, yaitu Ustadz Syahid. Semoga Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur dalam taat, sehat wal afiat, dan semoga Allah Subhanahu wa taala berkahkan umurnya, berkahkan hidupnya, berkahkan keluarganya, juga berkahkan rezekinya. من النعم العظيمة أن يوفق المولى جل وعلا الإنسان لتدبر كتابه وتلاوته وحفظه والعمل به. Di antara nikmat yang agung, di antara nikmat yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita adalah telah memberikan kita taufik, adalah telah memberikan kita dorongan sehingga kita dapat mentadabburi daripada kitabnya Allah Subhanahu wa taala. Inna fadilat kulli ilm innama tu'khadh mimma yuta'am. Karena sebaik-baiknya pelajaran, sebaik-baiknya ilmu yang kita ambil adalah ilmu yang kita ambil daripada Al-Quranul Karim. Allah Jalla wa Ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala Rasul ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. قال الله جل وعلا, Allah Subhanahu wa taala berfirman, قال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. بتكلم بالإندونيسي إذا ما تستطيع تشرح على ما أتكلم. أيوه. Allah Jalla wa'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yahki 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura, ay inna qaumi hajaru hadha al-Qur'an, ibta'adu 'an hadha al-Qur'an, lam ya'malu bi hadha al-Qur'an. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, فقال الرسول يا قوم خذ واحدة أخرى لا خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, khairukum man ta'allama al-Quran. Sebaik-baiknya kalian adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengamalkan daripada isi daripada Al-Quran. Hadhihi martabah 'azimah. Karena ini adalah martabat yang sangat agung. Yaqul Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-mahir bil Qur'an ma'al hafadhatil kiram al-barrah. Al-mahir bil Qur'an, al-mahir bil Qur'ani ma'al hafadhatil kiram al-barrah, ay ma'al malaikah. Yaitu orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-mahir adalah orang-orang yang menghafalkan Al-Quran, adalah orang-orang yang mempelajari dan mengamalkan isi daripada Al-Quran. Karena orang-orang yang seperti ini adalah orang-orang yang di sampingnya malaikat. Walladzi yaqra al-Qur'an, dan juga orang-orang yang membaca Al-Quran dan tidak diragukan lagi di dalamnya, dan tidak diragukan lagi di dalamnya kesulitan, kecapean dan lain sebagainya. Dan dalam menghafalkan Al-Quran, dalam mempelajari Al-Quran, di situ ada pahala yang sangat besar. Dan orang yang baca Al-Quran itu pasti yang namanya orang yang membaca Al-Quran, orang yang mengamalkan Al-Quran, orang yang mengamalkan daripada isi Al-Quran, pasti di situ dibutuhkan yang namanya capek, pasti di situ ada yang namanya istihad, bersungguh-sungguh.
Dan orang yang menghafalkan Al-Quran pasti itu melewati jalan-jalan atau saat-saat sulit. lahu ajran. Maka dia akan mendapatkan 2 pahala. Ajrul qiraah Yang pertama, orang yang baca Al-Quran akan mendapatkan pahala membaca Al-Quran. wa ajrul ta'ab wa ta'ab wa syiddah. Dan yang kedua, ia akan mendapatkan pahala atas lelahnya, atas letihnya, atas capeknya dia membaca Al-Quran. Qira'atul Quran hatta an taqra'ahu bi fahmin aw bi ghairi fahm ibadah lillah subhanahu wa ta'ala. Dan jika kita membaca Al-Quran, mau paham, mau nggak paham, kita tetap mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Mujarrad Ta'ala. an tanzur ila al-mushaf ibadah. Hatta bahkan kita sekedar melihat daripada Al-Quran saja, baru melihat mushaf saja, itu adalah suatu ibadah. Walakin a'zam minhu an tatadabbar al-Quran. Tapi yang lebih dari itu, hendaknya kita mentadabburi daripada isi-isiannya Al-Quran. Faham ma'ani al-Quran. Dan kita pahami daripada makna-makna yang ada di Wa Al-Quran. an ta'mal bima fi al-Quran. Dan hendaknya kita amalkan apa yang ada dalam Al-Quran. Yaqulu as-sahaba radhiyallahu alaihim. Sahabat Rasulullah SAW berkata, Kunna nata'allamu al-khams al-ayat min al-Quran. kita, kata sahabat Nabi SAW, kita hanya mempelajari 5 ayat daripada Al-Quran. La nujawizhunna Tidak lebih dari 5 ayat saja. hatta Sampai na'mal bima fihi. kita hanya membaca, kata sahabat Nabi Muhammad SAW, kita hanya membaca 5 ayat daripada Al-Quran sampai kita mengamalkan seluruh daripada 5 ayat tersebut. Ta'allamna al-ilm wal 'amal ma'an. Kita itu belajar sekaligus mengamalkan daripada ilmu tersebut. Hadhihi martabah 'azimah. Karena ini adalah martabat yang sangat agung, martabat yang sangat tinggi di sisi Allah. Dan taqra' al-Quran, Oleh karena itu kita baca Al-Quran tatadabbar al-Quran, dan kita tadabburi isi daripada Al-Quran ta'mal bima fi al-Quran. dan kita amalkan apa yang ada di dalam Al-Quran. Ahlul Quran ahlullah khassatan. Ahlul Quran adalah orang-orang ahlullah Subhanahu wa Ta'ala yang khusus. Idzan hadhihi martabah ukhra. Maka ini adalah martabat lainnya. Yuqalu liqari'at al-hadith 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Yuqalu liqari' al-Quran yawm al-qiyamah. maka dikatakan kepada orang yang baca Al-Quran di yaumil qiyamah nanti, Iqra' wa rattil Iqra, bacalah dan ratil Quran tertila, kama kunta taqra' fid dunya. sebagaimana engkau membaca Al-Quran di dunia. Fa inna manzilataka 'inda akhir ayatin taqra'uha. Karena derajatmu di sisi Allah nanti adalah sebagaimana akhir daripada ayat Quran yang kau baca. Kam min al-ayat? Berapa ayat daripada yang telah kita baca, yang telah kita hafal? Kam min al-ayat taqra'uha? Berapa banyak daripada ayat Quran yang telah kita baca? Ala kulli ayatin taqra'uha darajah fil jannah. Berapa banyak juga daripada ayat-ayat Al-Quran yang telah kita baca sehingga itu akan menambah derajat kita di surga pula. Kullu darajah ma bainaha wa bain ad-darajat al-ukhra kama ma bain as-sama' wal ardh. Yang mana derajat di antara satu derajat ke derajat lainnya itu bagaikan jauhnya, bagaikan dari dunia dan ke langit. Yutawwaj qari al-Quran yawm al-qiyamah bitaj hada laysa kaghairihi min at-tijal. Orang yang membaca Al-Quran, orang-orang ahli Al-Quran, maka entar di surga nanti, maka di yaumil qiyamah nanti, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan kepadanya mahkota yang mana mahkota ini tidak Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepadanya yang lainnya. Bal wa yulbas walidayhi hatta law lam yakunu yahfadun bas likaunihim ya anjabu hadha al-walad yatawajun wa yulbisun bitijal al-mihaba yawm al-qiyamah. Maka orang tua daripada anaknya yang membaca Al-Quran, maka orang tua yang anaknya menghafal Al-Quran, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pakaikan kepada orang tuanya tersebut, yaitu adalah mahkota yang mana mahkota ini tidak Allah berikan kepada selain daripada yang anaknya menghafalkan Al-Quran, yang membaca Al-Quran. Kulli man 'allam, kulli man ta'ib ala yani tadris mithla haula al-awlad sigaran aw kibaran fa inna lahu ajrun 'inda Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan begitu juga bagi orang yang belajar, dan begitu juga bagi orang yang mengajar daripada Al-Quran, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan pahala yang sangat besar di sisinya. Al-matlub min al-qari' al-Quran an ya'mal bima fi al-Quran.
Maka sebenarnya yang diminta kepada kita dalam Al-Quran itu kita harusnya mengamalkan daripada isinya Al-Quran. Di antara daripada bentuk mengamalkan isi Al-Quran adalah dengan kalian membaca ayat Quran di sholat kalian. Karena itu dapat membantu kalian dalam menghafal, dalam menempelkan Al-Quran. Hendaknya kita membaca 1 juz atau lebih daripada Al-Quran setiap harinya. أجزاء من القرآن منهم من يختم القرآن كل 3 أيام ومنهم من يختمه كل أسبوع ومنهم من يختمه كل شهر بل منهم من يختمه كل يوم. Para sahabat-sahabat dan juga para salafun saleh, para orang-orang soleh terdahulu kita dulu, mereka menghatamkan Al-Quran, ada yang menghatamkan dalam sehari, ada yang menghatamkan dalam 3 hari, dalam sehari ada yang menghatamkan 3 kali, dalam 1 minggu ada yang menghatamkan beberapa kali. بل ورد عن كثير من الصحابة ومن العلماء مثل الشافعي ربما ختموا القرآن في اليوم أكثر من مرة. Tapi disebutkan juga daripada orang-orang soleh yang terdahulu yang mana mereka menghatamkan Al-Quran itu lebih dari sekali dalam sehari. نحن نطالب أنفسنا كأولياء أمور كآباء كأمهات ما نصيبنا من قراءة القرآن. Oleh karena itu hendaknya kita bermuhasabah diri, kita muhasabatu nafsi, kita introspeksi daripada diri kita sendiri. Berapa kali kita menghatamkan Al-Quran, berapa kali kita membaca Al-Quran dalam seharinya. لا نتكلم على الطلاب، نتكلم على نحن بشكل عام على الآباء على الأمهات. Dan juga ini diperuntukkan bagi kita semua, bagi para orang tua, bagi para santri, juga bagi kita semua. Berapa kali kita menghatamkan Al-Quran, berapa kali kita membaca daripada juz-juz Al-Quran. Karena kebanyakan dari kita, Quran itu hanya dibuka pas bulan Ramadan saja. Betul apa betul? Ya Allah. نعم. لا إله إلا الله. ينبغي أن يقرأ القرآن الإنسان دائما. هذا صاحب سلم التوحيد والقصيدة في أرحم الراحمين له كل يوم 8 أجزاء فقط في صلاة الضحى. Beliau menceritakan kisah teladan yang harus diteladani daripada kakeknya. Beliau punya kakek wali kutub di Hadramaut, namanya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini sholat duha, ini kalau beliau sholat duha itu menghabiskan 8 juz daripada Al-Quran, yang mana 1 rakaatnya 1 juz. Dan di saat beliau Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir sholat malam qiyamul lail, beliau menghabiskan 10 juz daripada Al-Quran. Dan ini beliau rutinkan, beliau lazimkan setiap hari. Minimal kita ingin membaca daripada Al-Quran dalam sehari 1 juz saja. Kita siap atau enggak? Siap kita baca 1 juz sehari dalam Al-Quran, siap atau enggak? Siap. Atau ntar nunggu Ramadan aja? Itu mungkin 15 menit saja sampai 9 jam ya. Karena kalau kita baca 1 juz daripada Al-Quran mungkin hanya menghabiskan 15 sampai 1 jam saja. Ini hanya membutuhkan waktu yang sangat sebentar. Tapi kalau kita udah teleponan, Masya Allah, sejam juga masih kurang. Tapi kalau udah lihat TV, Masya Allah, berapa jam? Tidak bisa bosan. لا يمكن أن نمل ولا نكل ولا نتعب. Alhamdulillah, Masya Allah, kalau bisa lihat TV atau HP mungkin berapa jam lihat, tidak bosan, tidak lelah, tidak pusing, tidak apa-apa. Tapi Masya Allah, kalau kita lihat TV, kalau kita lihat HP, kalau kita teleponan, mau berapa jam aja itu nggak ada bosannya, mau berapa jam juga nggak ada capeknya. Tapi sekalinya lihat Al-Quran udah ada. Ntar bukanya pas Ramadan aja.
Apa sebabnya? Kenapa kita bisa seperti itu? بسبب أن في قلوبنا وقلوب أهل الزمان شياطين تفر من إيه؟ من قراءة القرآن. لو كان قلبك هذا طاهر، لو كان قلبك هذا منور، كان يستلذ بالقرآن، يستمتع بالقرآن، وليس أنه يضيف. الآن لو تقرأ القرآن على واحد ربما يعني ضاق صدره. هكذا أصحاب أهل. Kenapa orang-orang kita sekarang ini nggak mau kalau baca Al-Quran? Itu disebabkan karena di dalam hati zaman ini, di hatinya orang-orang pada zaman ini, di situ ada syaitan. Yang mana syaitan itu menetap tinggal di dalam hatinya, sehingga kalau kita ada tujuan, ada niatan mau baca Quran, langsung setan halangi. Gak usah baca Quran. Syaitan itu harus keluar. Maka setannya dalam hati kita, dalam diri kita harus kita keluarkan. Bagaimana cara mengeluarkan syaitan daripada hati kita? Maka dengan baca Al-Quran. استمر ولو كان عندك ضيق، ولو كان عندك يعني تحس بالملل، استمر والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Maka kita paksain. Kalau misalnya kita ini, setan pasti menghalangi daripada semua perbuatan baik yang akan kita amalkan. Oleh karena itu, bagaimana caranya agar kita mendapatkan kelezatan dalam baca Al-Quran? Kita buang dulu, kita keluarkan dulu setannya. Bagaimana cara mengeluarkan setan? Ya dengan baca Al-Quran. Loh gimana mau baca Al-Quran? Orang setiap kita mau baca Al-Quran, setan selalu menghalangi. Paksakan. إذا خرج الشيطان يعني ذقنا معاني القرآن وذقنا سر ونور تلاوة القرآن. Di saat setan udah keluar dari diri kita, di saat syaitan udah keluar dari hati kita, maka jika kita membaca Al-Quran, kita akan merasakan nikmatnya membaca Al-Quran, kita akan merasakan lezatnya membaca Al-Quran. Oleh karena itu Nabi Muhammad SAW bersabda, Nabi Muhammad SAW menjadikan kesenangannya itu dalam sholat. يقول أرحنا بها يا بلال. Nabi Muhammad SAW itu senang, itu adem, itu tenteram. Nabi Muhammad SAW itu di saat mendengarkan azannya Bilal. أرحنا بها يا بلال أي ريحنا بها يا بلال، نريد نستريح بها بالصلاة، عجل بها. Nabi Muhammad SAW itu sangat senang kalau mendengarkan suaranya Bilal, karena Rasulullah SAW menjadikan kesenangannya di dalam sholat. Maka kalau ketemu Bilal, Rasulullah ini pinginnya apa? Pinginnya ngomong ke Bilal, cepetin azan, segerakan azan, karena aku udah gak kuat pingin sholat, aku udah gak kuat pingin mendengar suara wahai Bilal. Kata lagi. Alhamdulillah ala dhalik, nahnu kullana farah wa surur bi tawajudina bainakum. Alhamdulillah, kata beliau sangat berbahagia, beliau sangat senang dengan pertemuan kita di pagi hari ini. Tamanna haula at-tullab alladhina khatamu tilawat al-Qur'an an yukrimuhum Allah subhanahu wa ta'ala bihifdhihi. Dan beliau mendoakan, juga beliau mengharap bagi orang-orang yang telah menghatamkan Al-Quran, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala jaga hafalannya. Dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memuliakan kita dengan apa? Dengan menghafal Al-Quran, dengan mempelajari Al-Quran, dan juga dengan mengamalkan isi daripada Al-Quran. Dan juga semoga Allah Subhanahu wa ta'ala berkahi daripada para ustadz, daripada para pengajar di pondok ini. La ilaha illallah. Cukup atau lanjut? Lanjut atau cukup? Lanjut Habib Istamir. Capek. Ayo. Tim mana sih itu? Itu maksudnya dia yang nginep di Jakarta apa? Ini ada pertanyaan dari jemaah. Sedar biasa sister. Yang akan ditanyakan ke Habib. Jemput di Sedar, Cimahi itu langsung transit di Cimahi jam 1. Assalamualaikum Ustaz. Ismi Edi Kartono min Indramayu. Edi Kartono min Indramayu. Nam.
قريب من معهد الزيتون. أنا كآباء الطلبة بهذا المعهد عندي السؤال. فنحن من